Swastiastu. Ratu Pedanda sané suciang titiang. Titiang wau malinggih dados parisada ring désa riki. Makéh sané durung titiang uningin. Indik aci sané sampun mamargi saking dumun. Kapertama, ring odalan ring Pura Dalem lan Pura Désa, titiang manggihin yéning alit utawi sederhana, bebantenipun munggah dedari Pura Gembal. Raris yén ageng, bantenipun munggah bebangkit. Titiang iwau ring masyarakat wénten sané mataken, wénten kocap munggah bebangkit kalih. Wénten dumun munggah bebangkit asiki. Sané encén sané patut. Nah, kapertama, kaping kalih, titiang manggihin iriki ring kuta wénten sané mawasta pangeluar gedé. Dagingipun minakadi nasi atau segehan bulan matan ai, nasi sasa, nasi bianglala, uyanglalah, nasi wayang-wayangan, raris madaging sambleh. Nah, titiang nunas irika, ring dija wénten dasar yadnyan punika, titiang nunas Ratu Pedanda, mangda nyurianin kaulané sareng sami, mangda ten bénjangan ring mamargi-margi matakén, titiang nunas ring Palungguh Ratu Pedanda ngwewehin masyarakat titiang iriki sami, sapunika. Kaping tiga, iriki ring Pura Dalem, wénten padmasana ring tengah, gedong pangapit kalih. Nggih. Ring masyarakat tiang pireng, wénten ngraosang niki gedong Ida Bagus. Niki dong jaba. Raris pat beteloné punika wénten Prajapati manut ciri-cirin palinggihipun. Nah, mangkin titiang nunas Ratu Pedanda, gedongé kekalih punika palinggih napi kémanten. Mangda ten bénjangan di masyarakat niki wénten bahasa-bahasa sané ten manut kadi sastra. Inggih suksma, titiang nunas ring Ratu Pedanda mangda mapaica pamargi ring masyarakat titiang iriki. Suksma. Nomor dua niki, turanda wénten soal bangkit asiki, kekalih, ketiga, punapi niki tu. Tergantung ring sing odalné napi, odalné adan, merek odalné napi. Yén merek odalné, titiang odalné Bangkit Sari, nika nganggé bangkit asiki, gitu. Punika, yén nganggé bangkit maingkup sari, kekalih paingkupan siki, piodalan siki. Yané Arda Nariswari, bangkit céléng siki, bangkit bébék siki, kénten. Nika wénten bangkit tetiga, wénten kalih, nika madan, nika sampun jak bangkité, satuang dumun, napi odalané, kénten. Odal Bangkit Sari ya siki ampun. Énten. Patuh cara dané meli montor, da jak bané satuang malu, tiang meli montor ban nenem. Ampun kénten dumun. Ban Vespa sik, ban sepéda sik, ban sedan sik, nika nenem ban, ampun kénten, montor apa kebeli. Kénten. Montor kéné truk nenem. Ya. Montor kéné bémo papat. Kénten niki adan odalé dumun nika. Nika né asiki Bangkit Sari, wénten Paingkup Sari, wénten Arda Nariswari, sapunika. Nika peséng odalné. Nah, sané encén patut, sané encén patut. Asiki ya kéto ya adané, kénten patuh cara mobilé, nem ya adan truk ya nika kénten. Dadua rodané sepéda motor ya nika kénten. Niki ampun wénten adané. Niki pengeluaran gedé. Pengeluaran gedé niki paneten mangkin nanang pengeluaran gedé. Yén masamleh panggih panda wénten. Ring Bama Kertih wénten munggah. Ring Bama Kertih nika mawasta segeh agung wastan nika. Masamleh kucit butuan wénten, masamleh siap selem wénten, Masamlih antuk taluh taler wénten, kénten. Nika nista madya utama, nistané taluh, madyané siap, utamané kucit, kénten. Nika munggah ring bama ketih wénten. Nah, nika maksud taur, nah, maksud caru punika. Nika anggé pangeluaran daging nasi bulan, nasi surya durusan kadi riki. Durusan. Nika simbol Ida Betara ngluar nyineb mawali ring linggih Ida suang-suang, dan di surya malih ka surya, dan ke bulan ke bulan, ke bintang ke bintang. Nika lebih jelas malih yén kadi ring Gianyar nénten daging kénten. Ngluar manten. Tan iwang, tan iwang. Nika tan iwang dados. Duaning napi dados, kojang dados mana puniki dané sami. Sang Hyang Catur Weda Samhita, sifat penyebaran Ida, gumanti dija ja Ida dianut, di jaga raga Ida dianut, sapunapi budaya jaga raga, nika diayomi, diangkat dan dimaknai, boya dihancurkan. Dengan kala agama Hindu ring Bali, tan dados patuh, dané sami, tan dados patuh. Kéngkén bet ngaé banten pang cara Buléléng, onyang tan dados. Tan dados. Kalau banten nika beda, kalau patuh, kénten. Dija patuh né. Iki jaga raga pasti tumpang tanying nggih. Oh, di Gianyar tanying, di Jembrana tanying, kénten. Malih né, idané sang sami, mangda pemangku, mangda uning, bantené mungkin di gedén bantené, wah tetelu bentukné. Bucu telu jaitné, bucu pat, buntel, nika manten. Isin masih tetelu. Mentik, lekad, mataluh, kénten. Amongkén ja gedén karya, bah titiang makebo lekad, kénten. Kénten, niki madaging apel mentik, kénten. Bébék mataluh, kénten. Nika telu kan isin nika, kén matah lebeng tasak, kénten. Matah lebeng tasak, nika isin banten. Tetelu darat, dija ja uling di Bali keliling banten nika ampun. Daging. Jenengné melénan. Ampun jenengné melén nika ngang raga miyagan nénten. Yén patuh jeneng teng namung inget Betara mangicén raga, raga jauh nyan tepuk kana uling dunian, nyén sek kena patuh jenengné. Sekala penyingakné patuh tongosné, patuh napi ten? Patuh, telah ke penyingak cunguh melak tuun, betén cunguh bibih. Di samping kuping, kénten. Niki sami patuh, coba cingak-cingak semeton, patuh. Kalau jeneng melén, kénten. Raga dinungkas Betara, kénten. Yén tuah ja ada nak di jaga raga penyingak dini, kupingné dini, nah nika, cunguhné dini, nah nika mara melén, kénten. Nika. Mending dan nika. Oh, ampun matungkas ulihan melénan, ampun. Né dogén sareng sami niki, prajuru lanang-lanang mangku niki, patuh mangkin ngenah mapakian kéné, patut mudeng, patut baju, makamen, makancut, masaput, kala nyaluk melén niki, pasti melén. Ada udeng saluk malu, binjek mara makamen, mabaju, mara masaput. Ada jeg mapakamen malu, masaput, mabaju, mudeng, kan melén-melén nggih. Oh, kénten. Ngajeng masih melénan nika. Mak sambal malu, jang di nasi, mak jukut jang nasi, ajeng nasi, geros nu komoh, kan kénten. Ada masih nyemak nasi, geros nu komoh, mara ngajeng jukut. Beneh napi ten nika? Nah. Ya ada nyemak nasi, nyemak komoh, nyemak sambal, telah kejit, mara pelih nika. Nah, makanya raga Hindu pang bisa mengolah perbedaan menjadi sebuah keindahan, kénten. Menjadi sebuah keindahan. Yén patuh na jauhnya, kan? Mangkin patuh di prajuru krama di jaga raga lanang patuh cara pranda pang majenggot patuh. Sing kena mengingat ni kan pranda ni kan Vanessa sing kena mengingat. Sing patuh cara sampi ni nyanjit putih. Kan kan? Sing kena mengingat ni kan sampi Buléléng, ni kan sampi Tabanan, oh, nyanjit putih kan kan? Mawinan raga melén-lénan sakéwala dak ada hal dané patuh sapunika. Ini bebantenan punika. Pengeluaran ten taler ning kawan Segeh Agung nika macam-macam. Wénten nak Segeh Agung malih nyuh plok nu plok plok kena nyuh yéh nyuh nika getep siapa jang di yéh nyuh briok nika wénten jeg tok lina getih nika dados nika yang penting getih nika pangket ke tanah nika madan tabuh rah kénten. Nah, nomor 3, gedong kekalih tu kan. Niki gedong Ida Bagus nika siki, gedong jaba siki, gedong Gusti Ngurah wénten. Nggih. Dek kemu lakuang kénten. Ada capatu cara sugihan Jawa, sugihan Bali, titiang nak Bali tu kan, sugihan Bali titiang tu. Itu pun Jawa, tuan Jawa tu. Kan kata mana? Oh, kata apa enggal pasti mana bedi tu. Bila ada ke Lombok ngajaknya sugihan Lombok pun kata. Dan ada kénten, dan pranda manggih nang Pura Dalem daging gedong kalih. Nan pranda manggih. Dan sastra ada bangunan panggih pranda. Asiki kawastanin Dalem Sétra. Kénten. Gedongné siki. Dané siki wasta Dalem, napi wastané? Kayangan, kénten. Dalem Kayangan, Dalem Sétra, kénten. Nah, sapunapi punika sejarahné, nak lingsir-lingsir, nah, uning né dumun. Kénten. Mangkin pranda matakon, apin ada gedong Dado, tén ulian gedong Dado tu gumi kapanesan. Yang pesinten tu kemudian alih harga gaé cek tengilnya ataya bayam kan mantap kan. Kenapa ngitung malih gitu. Yang pranda bawa-bawa aja hitungannya. Mangkin mana né gagah-gagah aja krama jaga raga jani mau baju safari gitu. Tawang purané pidan gaé ya. Né lima pidan gaé ya. Nyén ngaé né paling malu. Dugas tu ada jalan hot mix di muka. Oné karuan. Nu mau bulat nyelit nang lingsir-lingsir, jit ni kakak kuat genah ngayah ke pura sing mau baju sing gas nika. Nika. Jani raga masapati yang jani krama di jaga raga nén membangun pura mané nyidang. Kecawat nah dapat lah nah ajum-ajum nah. Dia mangkin dia ingat mau bakti, bakti katur odalan, katur ngayah-ngayah nika manten. Ampun dipersoalkan duwé nak lingsir niki niki, kecuali dan sami wénten bencana alam, raris biug kénten pura sami, cara gas tahun 17 di Gunung Batur nika, nika ngwangun malih nika dados menata ulang. Punika, nah, mangkin kan kerang-kerang maguar-guar kéné, jak bedik kan lah gaé ni. Jak tinggal tu membakti tu kan, malah setuju tu kénten. Ni ka orang ni kori di kéné di putih di, telem mana kayak bintang betelem, di belah kuning ni, telak gepeng kori tu kan. Nika. Nika dan sami. Gedong kekalih durus wénten mrajan malih. Mara ada tu pitung dina nangkil mana tu Belanda titiang mrajan titiang kekalih mrajan letong tiga tu. Kan harus besik tiang tu. Adi besik tiang. Pang bedik tiang ngomong, jak tegen aku mrajan tu dengan gitu, jak sapu mrajan tu, selo kulit ni ngalang kata. Yén mrajan rong tiga kali beneh nika dané Lodang rong tiga mrajan alit. Dané Balen rong tiga mrajan ageng, yén raga sing ngelah mrajan gedé, kénten nak sing berduag sangat ke raga jani, raga duag mapayas tu kan, mangkin ngorta, kénten nyatua saling paéng, kena mrajan pidan nak sing kena tu nyatua melaksana nak sing mawin mukir kori ini kan ulah laksana dané sami. Nah, jani ukir naga kéné jak paling tukang ukir juga jani parari. Nah. Paling-paling ayo minta bantuan gitu jani. Paling minta bantuan. Ajukan proposal gitu. Menak lingsir-lingsir bilang kija ngalih proposal. Pragat mana gaéné niki pura pangga heran jati manggil niki. Kok kéné pura mukir kebedog kan. Nah, nika dané sami. Inggih, suksema antuk galah kapaica ring sekaa titiang. Sadurung titiang prasida matur, lugrayang dumun titiang aturang panganjali umat. Om Swastiastu. Pinih riin titiang matur majeng ring Ratu Pranda. Ida Gedé Madé Gunung nawegang nunas lugra. Sané banget suciang titiang. Ratu Pranda Gedé Tiing Tali, Ratu Pranda Tiing Tali, Ratu Pranda Anyar sané banget wangiang titiang. Manggala désa, désa adat lan désa dinas, jero mangku dadia, kelian dadia lan krama désa sareng sami sané ledang ngrauhin rahinané mangkin. Titiang matur suksema pisan. Égar manah titiang kadi mangkin riantuk sapangrauh Ratu Pranda ngicénin dharma wacana mriki ring Désa Jagaraga. Saking dumun sampun titiang ngayat-ngayat mangda wénten Ratu Pranda mapaica Dharma Wacana, wau mangkin titiang kadagingan. Sané titiang takénang wantah ngalur ngidul titiang takén titiangé riantuk namet titiang kalintang. Sané kapertama titiang mataken, mangda nénten nika kadi raos Ratu Pranda wau, rajastama wastané. Indik niki undag-undagé puniki matatakan ban kain putih tur maseretan antuk bunga gumitir. Napi suksmanipun mangda nénten dadi tiang yuang niki. Kaping kalih, yén pét pradé wénten, krama désa, krama dadia, sané jagi ngaturang piodalan, sakémaon tepekan piodalan punika alit, napi dados nika maturan piodalan, napi ten, mangda nénten kapindon nika wastana. Kaping tiga titiang matur, yén pét pradé wénten sinalih tunggil krama désa sané titipina nika napi peturunan, sakéwanten nénten nika katiba ring désa, napi nika pahalanipuné. Penanya nomor 3, napi suksman undag nika madaging kain puniki? Yan iraga menghormati siapa saja, nika tata susila, minab ida dané ban pranda rauh, minab ida dané naging sapunika, pranda merasa dihormati. Mawinan wénten nika mawasta lantaran. Pun yén di duur masuun madan lancingan. Mawinan medal Betara wénten kasa duur masuun nika lancing, kancut artiné nika. Yén betén lantaran. Kénten. Nika hanya nilainya kehormatan atau di agama mawasta etika atau susila. Kok madaging bunga tu estetika seni, kénten. Jadi di sana ada etika dan estetika sapunika. Nah, nika, yén dané kayun kéto di jero jadi, uling di waan ja kéto dadi, kéto. Nggih, ada nimang nika. Arti ini estetika saya. Bilang semeng kurenan saya ngalih bunga, ngejin ni panadi, raga, ada nimang, kénten. Yang penting ada ingin rasa menghormati. Agama Hindu selalu menghormati tamu. Selalu, dané sareng sami. Yén wénten tamu rauh, jak nika men. "Nggih, Ratu, pidan rauh niki," kénten. "Angkal mangkin ada dagang bakso, Mas," kéto raga, ya. "Mohon, Mas, bakso satu, Mas," kénten. Yang ada nyama ngadep bakso, ada beli bakso, dia bisa ngeliak, kéto. Wah, kan kénten. Ya, asal ada nyama Bali ngadep bubuh, payu ngadep bubuh, nah nika jak, ada beli bubuh kéto. Ya bisa ngeliak, nah, tubuhan. Ya ada nak lén, "Mas, Mas." Luk-luk no nas nika kan. Kénten. Ada nika nak Bali, bas lebih-lebih caranya. Nah, nika ini. Nah. Dados tu ngatur piodalan alit tu, Pranda. Dados undiang ten. Yén sampun iraga ten mrasidang, upacara dilakukan dengan empat syarat. Kemauan, kemampuan, sikon, sastra. Éling nika, kemauan ada modal wénten tu. Kemampuan pipis ngelah, dué tu. Situasi dan kondisi kéngkén. Sing masan ngabén itu, ten tu, tunas ni sastra. Jalan ampun. Mangkin ada kena modal wénten tu. Pipis ngelah sing oyong boy, pang sing utang kan. Jak luung oyong di odal nika jak pejati atuh tu, Betara Majan, Betara Puseh, titiang ten nyidang odal tu niki, niki kanggiang pejati nggih. Bin 6 bulan titiang dué kayang nika karyane odalne gedé kata bate. Ding matur kéto Pranda ja orang kéto kéngkén bos itu kéto. Kemauan, kemampuan, sikon, sastra nika ya. Nah, nika. Oh. Ada nak mayah peturunan. Titipna peturunanné, padahal niki soléh niki. Titipna peturunanné sing kadena ka désa. Wénten pahalan tu, wénten pasti. Wénten pahalané dané anggep peluung, ulaté ya buung mablanja payu liané ngelem nika kan. Nika pahala sing luung nika. Yén pahala dané uling Sang Hyang Widi Wasa, napi malih nika peturun kalanggu ka pura. Agung santosané nika dané sami. Karena uning ida, uning pesan nika yén idané jagi ngacen nomba ja lontar nak kéweh nénten nggih. Karena madué kénten. Yéning raga ngelem pépét, patuh cara ngamatiang, nyédang pamangku, amonto dosané. Mungkin dosané nyédang pamangku di kadituané nika. Yén raga misalnya maturan, ngaturang banten lungsuran, patuh raga tekén ngaturang tai kén Ida Betara. Sami, kénten. Mawinan yén dadi ban niki nak ada beneh ada pelih ni masih nika. Pertama, adi kelem pépét ni, maturan di tiang tan dué jinah tu kan tu, anggo tiang banyak melanja. Menawa adi nitip adi, tiang sing maan ka pura nika dan nitip pun polih pahala tan becik. Undang nitip, tip atur taruh nah, orang tiang sing maan kemu itu aja nih. Mendan dosa nitip peturunan, muspa ya nitip itu. Dia yang ke pura, oh, ke pura. Udah dalam nih, pasti ke pura. Matur taruh nah, tiang sing maan kemu. Kadang sibuk, jadi berani jam begitu ada nih kan. Dan yén dados antos kekalih punika sampun margiang. Punika? Nggih. Dané sang sami menika sané sida antuk pranda, dumadak ja wénten pikenohipun, bénjang pungkur malih puniki resepang kadi baos pranda iring margiang. Pranda bin matakon dané sang sami. Yén mangda jagat jaga raga becik, sira patut ngaénang becik nggih? Nak uling di jaga raga. Tan mungkin nak uling Blahbatuh kal ngaé melah ka jaga raga. Tan mungkin. Yén jaga raga niki pangusak, nak uling jaga raga ngaé. Tan ada nak uling lian ngundang usak iring mangkin. Mumpung jeros pranda gumi jaga raga bersejarah. Niki dané sang sami. Di jaga raga terkenal di sejarah Bali. Mungkin wénten leluhur idané punika dumun. Belum kita mengenal siasat perang, jaga raga sampun uning membangun bénténg jaga raga. Mangkin sira kenyak dadi bénténg niki. Bukan bénténg mesiat lawan Belanda malih ten. Bénténg melestarikan agama Hindu dan adat istiadat. Ten sing raga dini sira korin. Énten iring plajahin saking mangkin. Inggih, idané sang sami, nap menika dumun, bénjangan idané jagi wénten mataken durusang dados melalui surat, yén yang bajang-bajang matakon bener jeg nuruna dados. Nggih, setiap hari pranda wénten klik web pranda www.idabandagunung.com. Blar, kita mengenah ngénten. Nika silahkan bertanya. Pranda siap melayani umat ngénten melalui media kadi mangkin. Nggih. Amunika dumun dané sang sami. Pranda bos sing kenyel, pedalem tani dané beten ada kéné, ada kéné, kebus nika. Ngénten nggih. Iring tunas icang ring Ida Betara Dalem. Napi sané baos manut dané iwang-iwang. Mangda Ida ngampurayang. Iring larat pangantuk parama santi. Om Santi.